Ньурбабыт дьоно-сэргэтэ уонна ытык-мааны ыалдьыттара! Эһигини бука барыгытын кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыахтарынан итиитик-истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Николай Иванович Харитонов Николай Чуораатынан Кыталык култуура дабырыыһа төрүттэрдиин төбүрүөннээн аймахтардыын алтыһан түһүлгэни төрүттүөҕүҥ дьиэ кэргэн түһүлгэтин онлайн күрэҕин биллэрэр. Буолар күнэ бэс ыйын сүрбэ үһүс күнэ. Күрэх сыала-соруга өбүгэ саҕаттан кэлбит үтүө үгэстэри үйэтитэн, кэнчээри ыччакка тириэрдии, сиэри-туому тутуһуу. Күрэх ирдэбилэ күрэххэ дьиэ кэргэнинэн сахалыы таҥастаах түһүлгэлээн олороргутун видеоролик устан ыытаҕыт. Сыаналааһын сүрүн ирдэбиллэрэ дьиэ кэргэн сахалыы таҥаһа-саба, сандалы сахалыы аһын арааһа иһитэ-хомуоһа, тиэргэн тупсаҕай көстүүтэ, киэргэтиитэ, күрэххэ айымньылаахтык сыһыаннаһыы. Сүрүн бириис ньирэй. Сайаапкалары бэс ыйын хүрбэ икки күнүгэр диэри тутабыт. Сиһилии билсэр нүөмэргит 8 9 84 113 77 86. Маны таһынан субуллар уһун суһуох, киэҥ туттум киэргэлим, силигим ситиитэ, симэҕим онлайн күрэхтэр ыытыллаллар. Сиһилии dkkыталык.ru сайтка киирэн билсиҥ. Ыытыллар күрэхтэргэ бука бары көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Үлэ эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа.